ngincer ke gudang. Bukan yang keluar, bukannya gulanya. Apanya? Ah, itu. Yang punya. Anjing lagi gigit gula. Gue nanya, ini gula siapa? Katanya yang punya, berebut aja sama anjing. Ya kesel tuh. Dioper anjing ya, Cing? Iya. Lain aja, Pak. Mas, mampir, Mas. Hah? Kopi. Pagi-pagi lumayan. Keceh ada keceh. Hah? Apa keceh? Kecap. Keceh pada apa? Saya ngeliat itu kece banget. Mampir, Mas. Iya. Ini mumpung lagi sepi. Iya. Berapa botol? Hah? Bilang berapa botol? Berapa botol? Sebotolnya berapa? Sebotolnya satu. Saya tanya, yang diplastikin ada? Ada, mau berapa plastik? Sedikit aja saya. Sedikit aja. Anak saya kesiram air panas. Lah, apa? Katanya suruh kasih kecap. Minta dikit aja Mas, pakai plastik ya. Yang plastik nggak ada yang kertas, Pak. Iya, boleh. Ini kertasnya dulu. Kertasnya dulu. Gula nggak ada gula. Gula nggak ada. Ayo, Bu. Saya udah muter-muter masa nggak ada gula? Langka, Mas, langka. Ini Mas. toko gede nggak ada gula. Tutup aja udah. Enak aja lu, gua tiban lu ah. Ini apa ini? Ini minyak tanah. Sama minyak kelapa. Minyak ikan ada? Mas, adanya di apotek. Istri saya kalau nulis-nulis pesannya semua di sini. Oh, Salep. Hah? Salep. Mas, adanya di rumah sakit kanker. Mas, mampir, Mas. Kopi dulu, ngopi. Iya. Nggak ada gula ya? Gula Nggak ada, gampang, Mas. Ini di sini kopi walaupun tanpa gula tapi karena ngeliat aja. Gua mau beli Anjingnya bisa ngelempar balik, hebat ya. orang anjing. Lulusan sirkus. Mas, hebat. Gua mau beli gula. Saya kasih tahu kalau dikejar anjing langsung jongkok. Itu anjing kan mau gigit sini nih. Ya. Langsung jongkok gitu gini. Nggak digigit ya, Mas ya? Kaki nggak digigit, leher. Gua mau beli gula. Gua mau beli gula ngincer-ngincer ke gudang. Bukan yang keluar, bukannya gulanya. Apanya? Ah, itu. Yang punya. Anjing lagi gigit gula. Gua nanya, ini gula siapa? Katanya yang punya, berebut aja sama anjing. Ya kesel tuh. Dioper anjing ya, Cing? Iya. Lu nanya yang bener dong. Gimana tadi? Dioper anjing ya, Cing? Kalau itu nggak sopan. Nih, lu barusan diuber anjing asu. Ah, lu salah. Seharusnya gini. Anjing tuh. Ngubel. Nih, ini. Ini gua lagi ceritain diri. Jangan. Tadi udah gudang anjing. Kalau gua baris anjingnya baris dong ini. Enggak. Gua kan mau ngambil gula di udah-gudang anjing. Udah kuk gitu. Udah kan kemari gua lari lagi kemari. Terus gua lari lagi kemari. Monyet pada nungguin. Cuman kompak. Di topeng monyet aja anjing naik monyet. Kopi. Lu mah emang dibenci sama binatang kali ya? Kemarin soa ngejar lu. Apa aja lo? Kemarin saya nyari gula. Ada. Hah? Gula lagi susah di mana-mana. Iya bener, Pak. Kalau emang kurang manis bawa saya aja dah. Kopi, Mak. Hah? Capek nggak? Serius ini kopi beneran. Nggak ada gulanya ya? Nggak ada, tapi ini kayaknya manis nih. Bau si Parto. Parto siapa? Nggak kenal. Oh, temennya anjing tadi. Parto. Iya. Iya ada dua itu kan, yang satu Parto atau Akri. Berarti di belakang temen lu dong yang giring si Eko. Gue nggak ikutan ya. Ya. Enggak, lu lagi sakit, lagi di kerangkeng. Soalnya kalau nggak salah si Unang mulutnya lagi dibekap. Nyari gula emang susah di mana-mana. Mas, ada gula nggak sih di sini? Langka, belum datang dari pelabuhan. Oh, Biasanya langsung kontainer masuk sini. Nggak ada. katanya ada gula, ada semut. Ya udah ngopi pakai semut aja. Tadi saya juga cari tuh kemana-mana tuh gula, nggak ada. Di sini aja habis. Gimana dong kita jualan? Ganti beras aja, jadi kopi pakai Nih, beras. gara-gara Ratu Dangdut nih. Lu bilang Eh, kok disalahin dia? Iya, gula, gula, gula. sekarang semut doyan gula. Hah? Semut doyan gula nggak? Doyan. Monyet Monyet? doyan juga kan? Belum tentu. Gue nggak ikutan ya. Di tempat saya tuh yang punyanya si Imron monyetnya doyan gula. Berarti ada gula ada monyet juga nggak salah dong. Enggak salah. Ayo, emang gula nggak ada loh. Kalau ada gua kasih. Oh, kalau ada gua kasih loh. Saya nggak ada. Serius. Oh, kalau dagang yang benar, jangan bohong lu. Bohong itu dosa. Gue bilangin nih, gue kasih tahu nih. Lu bohong lu. Kemarin waktu lagi musim apa minyak tanah, katanya nggak ada. Buktinya anak lu di belakang main tanah. Tapi minyaknya kan nggak ada. Kalau tanah banyak. Udah lu bilang gini aja dah. Kalau gua bilang nggak ada. Gua nggak pernah bohong. Kapan sih gua pernah bohong? Masa sama tetangga masih bohong sih kok? Ayo dong kok. Gua bilangin, mau dagang. Sebentar, sebentar. Lu mau ngajak gua kemana? Ayo aja gua nggak. Oh, Mau dagang. itu yang buat ini apa namanya kok? Oh, masker. Ada gak? Walkman, Walkman. Nggak ada. Ini yang itu. Oh, itu yang kalau anjing lagi dilatih ditutupin emang. Emang belum pintar-pintar. Enggak supaya nggak kena SARS. Oh iya. Apa namanya? Masker. Dijual sini. Ada. Mana? Ini, nih. Ini. Ini bisa ini. Ini tinggal bengkokin aja sebetulnya. Ini juga bisa kok. Gini aja. Kalau gua bilang nggak ada. Jadi Bohong lu, gua tahu lu. Sini lu. Sini lu. Gua orang kaya, lu sana sini, lu sana sini, lu sini lu. Lu kaya juga kan kalau malu gak ada di rumah lu. Gua ke situ. Kamu sini. Sini lu. Oh, canda nih. Lu sini lu. Sini lu, gua orang kaya. Ah. Nggak Oh mikir. dipanggilnya sini lu, apa namanya sini lu? Enggak, dia iya. Lu ngomong nggak sama gua? Sini lu. Lu sini lu, gua orang kaya. Oh. Kapan ketemunya? Kagak ketemu-temu ngomongnya. Lu mau ngomong apa? Gak ada omongan kan? Lu ngaku-ngaku orang kaya. Iya. Lu kalau malam nggak ada di rumah kan? Yang gue denger cuma suara dong. Itu lu bukan, itu lu bukan. Ya gua tapi bukannya jadi babi, gua ngorok. Oh, Enak aja gua kayak babi. ngorok. Sekarang salah siapa kalau gula nggak ada? Apa salah pedagang? Apa salah petani? Apa salah siapa? Dealer, dealer. Harus ada yang mengaku salah dong. Minum kopinya. Ngaku salah. Ngaku. Lu jangan macam-macam. Salah. Buang sampah lah sama tempatnya. Ini apa? Kenapa lu? Melek matanya. Kenapa? Ini kopi. Itu kenapa? Kalau buang sembarangan. Siapa yang uang? Gua aja baru ngambil. Gua nggak sudi banget lu pada begitu. Sini. Wah, apa lu? Gak boleh makanan lu, ah. Stop, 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 boy, stop, stop, stop. Keberatan celana tuh anak. Eh, garasinya tutup dulu tuh. Ada apa, Pak? Selamat siang kok. Ayah. Saya orang bentar, sebentar. Ini dari mana nih kantin papa dari ini polip? Ini kenapa? Saya aparat yang ditugaskan untuk mengecek. Pak, Bapak mau ke THT sebelah sini, Pak. Kalau mau ke THT, ya Bapak begini, Pak. Meler. Ya, Pak. Bapak mau cari apa, Pak? Saya mau ngecek keberadaan gula di pasar-pasar. Apa ada apa enggak? Betul nggak? Betul. Nama? Nama? Nama Bapak siapa? Koleng. Oleng. Oleng. Hobi, hobi, hobi. Oleng, oleng. Koleng. Oh, sih. Hobinya? Enggak, namanya Koleng. Kakaknya Wolak. Sebentar, bentar dulu. Pak, di mana-mana tanyanya nama, alamat, tanggal lahir nggak ada hobi. Lu kira kata-kata mutiara ada? Buat koleksi saya, Pak. Foto punya foto. Buat saya aja nggak apa-apa lah, Pak. Kalian. Isi aja kok kata kenangan. Ya kata kenangan, nggak apa-apa. Tak ada akal lotan pun jadi. Nah, oke. Artinya Belas, sreset. Oke. Ini nanya apa nih, Pak? saya mau ngecek keberadaan gula. Kau jual gula? Ayah. Jual, Pak, jual. Jual gula. Jual. Jual gula. Iya. Dulu. Sekarang Sekarang sudah nggak jual, Pak, karena sudah habis. Yang bener ah. Bener, masa nggak bener sih? Yang bener ada nggak gula? Bener. Masa nggak ngerti di Ada nggak? Ada nggak? Cek aja kalau nggak ada orang aja beras doang sama kardus. Nggak mungkin kalau nggak ada gula. Ah, ini. Ah, kan bukan kan? Bukan gula. Bukan. Ini. Udah juga bukan. Bukan ini. Ternyata Jadi nggak oke ada gula? tidak ada, Pak. Nggak ada, Pak. Mau diapain juga memang nggak ada. Gitar, ya, boleh gitar ya. Kalau nggak ada gula gitar boleh. Ini bapak ngawur petugas kok gitar. Bapak mau ngopi jauh amat nyari gula di Oh bukan, kita mengecek Pak. Soalnya banyak orang yang menimbun Oh, ini, gula Pak. ini mau ngecek ke sini, cek. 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 No. Ayah, kebetulan si Engkoh nggak ikut ada yang cek. Iya. Bos, ini bos. Saya mau kirim gula 2 kontainer, bos. Saya minta Ada drum, ada drum. Saya minta tanda tangannya, bos. Buat surat jalan, bos. Apaan yang 2 kontainer tadi apaan? Gula, bos. Gula. Saya mau ngirim dua kontainer. Ya siapa? Gula, Surat jalannya belum tuh kan. ada, bos. Tanda Gula tangan, nih. bos. Tuh, ada tuh. Bentar. Saya minta tanda tangan biar Ada aman tutupnya, jalannya, ada bos. tutupnya. Masker. Iya, ini perlu tanda tangan, bos. Ini perjalanan Ini mau ngirim gula 2 kontainer kemana? Ke Semarang. Dari Nah, punya dari siapa? punya siapa? Punya bos saya. Punya ini. Bilangnya tadi nggak ada bilangnya. Jadi ini. Bohong nih, bohong.